Республикӕйы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты студенттӕ сӕ цӕст дарынц федералон проект мини-футболы хъазынмӕ. Бирӕ горӕтты дзы ныридӕгӕн парахатӕй пайда кӕнынц. Уӕрӕсейы алы къуымты арӕх саразынц ерыстӕ. Аразджытӕ сӕ зӕрдӕ дарынц, студентты ӕнӕниздзинад хуыздӕр кӕй уыдзӕн, ууыл. Радон ерыстӕ уыдысты Хӕххон аграрон университеты. Бабӕрӕг сӕ кодта не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Ивгъуыд сабаты нӕ республикӕйы уыдысты ерыстӕ мини-футболӕй. Сӕ тыхтӕ дзы фӕлвӕрдтой уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты студенттӕ. Ӕдӕппӕтӕй ӕхсӕз командӕйы. Уыдонӕй ӕхсӕз нӕлгоймӕгты, дыууӕ та сылгоймӕгты. Тох кодтой, уӕрӕсейаг ерыстӕм чи ацӕудзӕн, ууыл. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ сылгоймӕгты командӕ турниры архайы дыккаг аз. В том году мы проиграли. Фарон ацафон мах фӕхӕрд стӕм. Финалы хъаздыстӕм хӕххон-металлургон институты командӕимӕ. Бацахстам дыккаг бынат. Нӕ ныфс дарӕм, ацы аз фыццӕгтӕ кӕй уыдзыстӕм, ууыл. Медицинон академийы студенттӕ сӕхиуыл куыстой ахуырты фӕстӕ. Ахъазыдысты хӕххон аграрон университеты студенттимӕ. Мах цӕттӕ кодтам ацы турнирмӕ. Параты фӕстӕ баззадыстӕм иумӕ, хъазыдыстӕм футболӕй. Мах фӕнды рамбулын ӕмӕ ацӕуын Россиямӕ. Ерысты аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ кӕд чызджытӕ сты, уӕддӕр сын ӕнцондӕр нӕу. Хъазынц бӕлвырд домӕнтӕм гӕсгӕ. Матч вӕййы 40 минуты ӕмӕ сӕхи хорз равдисынц. Худгӕйӕ ма бафтауынц, цӕмӕй футболӕй хъазай, уый тыххӕй лӕппуйӕ райгуырын нӕ хъӕуы. Пурти алкӕй дӕр уарзы. Ам архайынц нӕ республикӕйы уӕлдӕр скъолаты студенттӕ. Куыд бафиппайдтам, афтӕмӕй хӕххон-металлургон институты ӕмӕ хӕххон аграрон университеты командӕты хсӕн зын хъазт вӕййы, алы командӕ дӕр хорз цӕттӕ. Алкӕй дӕр сӕ фӕфӕнды Уӕрӕсейы ерыстӕм ацӕуын. Хъазты карз домӕнтӕ нӕй. Сӕйрагдӕр уый у, цӕмӕй футболисттӕ фӕсаууонмӕ ахуыр кӕной, уый. Кӕд профессионалон футболисттӕ не сты, уӕддӕр хъазты фӕзы сӕнкъарӕнтӕ нӕ сусӕг кӕнынц. Тренировкӕ кӕнын футболӕй кодтон уже авд азы. КМИ-мӕ хъаздыстӕм. Фыццаг хъазджын уыди. Турнир аразджытӕ ныфс дарынц, ацы турнир спортуарзджытӕн уарзон кӕй суыдзӕн, ууыл. Уымӕн ӕмӕ ӕнӕниз цардуагыл хӕст чи у, уыдон нӕ республикӕйы бирӕ сты. Пелиты Сабинӕ, Бекойты Бела, Цорӕты Чермен, Ирыстоны хабӕрттӕ.